Tikuyamba pafupi mphindi 10 kuti ikwane filikoloko ndi atithandize kuti maola amenewa tipitirire kuphunzira pamene ndinafotokoza poyamba paja kuti kulankhula kwanga lero ndikufotokozera umboni momwemo uthenganso wabwino kwa ana Mulungu. Ndibwereze kuti sindimayima kuti ndizivule chabe anthu mungomva ipa kwanga mmene kudalili ndili ku Satana ayi, koma mmenemu timati kapena nkuteka pamene tikufotokozera inu ana Mulungu mukhoza kutengerapo mwayi ozindikira kuti ndiye kuti Mulungu ali ndi njira zimene amasamalira anthu ache. Inenso nditatembenuka mtima mutakuona kusazinyalapsa kwanu kuti ayi ngati Mulungu adakhululukira awa, inenso atakundikhululukira kuposa mmene anakhululukidwira mkulu ameneyo. Chifukwa chake umboni tikamafotokoza timafuna kuti upereke chithandizo ku miyoyo yathu ya uzimu, osati kuti tingofotokoza history ya mmene ife tilili ayi. Tamverani ana Mulungu, mmene timasiyana kuti tili pamalo achitatu amene Satana adatilowetsa pansi pamadzi kukandionesa ufumu wa Satana mdierekezi, ndikundionesanso zinthu zimene zituluke m'masiku osiriza ngati ano. Polimbikitsa ufumu wakewo, ndiganiza kuti kuganiza koperewera kwa Satana mdierekezi kumene lero ndimakudziwa ndiko kuti ndiye kuti Satana si wamphamvu zonse, sadziwa zina. Chifukwa akadakhala kuti amadziwa zonse sakanandithera chichewa chonsechi, akadadziwa kuti tsiku lina mkuluyi adzachoka. Kuti zikumveka zimene? Koma ndiye kuti mkuluyi mbulutu wa bulutu, sadziwa cha chilichonse chamawa sachidaniso sachidziwa. Amayi ndi abambo zikadakhala kuti akudziwa zonse zachuluka adandiululirasi, akadasiyako zina. Chifukwa akadadziwirani kuti mkuluyi inkazitape nkapirikoni ngwadyera akakumana ndi mbuye uja ndakangana nayeyi andithawa apita kuti apita kumeneku. Ndiye nilekeze. Kodi zikumveka izi? Chifukwa zimenezi zili choncho ku chipembedzo cha Satana. Ngati mukulowa lero samakuwuzani zonse. Kodi zikumveka izi? Ena ayima pano, ena ayima pa wailesi akuwuzani kuti ayi nali ku Sataniki ndiye timamwa magazi wonchani. Akunena asobo na Fanta amene amapasidwa kuti kumeneku. Chimachitika nchani mukapanda kumwa magaziwo? Akuwuzani kuti apalibe, kusonyeza kuti sichinali chilichonse. Ntakuwuzani ine kuti ndipange survive ndili mu chipembedzo cha Satana. A Satanist to survive amayenera kudya pakamwa pache a teaspoon every 7 days, osati kapu koma teaspoon. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa magaziwo musangomva ngati pali chipangizo chosowa ku ufumu wa Satana ndi magazi a munthu. Sawamba kuti unchokera ndilande mwaina wa Satani pobwera yana ni pasakapu ya magazi. Kapu ndiuza zoona iwe, kapu ya magazi. Iwe akupasi kuchoka Mungu enyama, akupasi kapu. Magazi wokuti apezeke ku chipembedzo cha Satana sichopheka.
kodi zikumveka muma atuma nyamata akaime m'misewu akapangise ngozi 20 kubwera ulo teaspoon osaipesa ungopapa anthu ulere kuti muchita collect magaziwo eni mukapanga chiyanjano madzulo mukamwe sichophweka kodi zikumveka namuno zinthu zina zofuna kuzimvesa bwino ndi khutu lonse tamverani ife amene tidali kuchipembezocho amene tidali oyikika kuchipembezo chimenechi mukalowa nkukutengani magazi anu ainu samangopita nawo kuwamba amapita poka wayeza kazi kumveka zimenezo choyezeracho chimatulusa nambala DMX mupita kwa satanist wina aliyense mpaka kwa Aleister Crowley, Albert Pike, Henry Crusade na kuusaniwa na satana oyenda ndi miyendo ku dziko la pansi mukafunse kuti DMX nchani sakanena lidangotere dzanja la satana nkulandira choyezera ndi chiti ndipo chisitulusa cha DMX basi mpaka ndatuluka chipembezocho sinimadziwa tanthauzo la DMX kodi zikumveka isi na Yesu ali ndi zinsinsi zache koma nitakuwuzani mpingo wa Mulungu akakuyeza ndikupeza kuti magazi ako wapasa umakwera abe maudindo mpaka ukapezeke kuguwa la nsembe la ziteki ndi kumene umakalandira network yolumikizisa magazi ako kuchipembezo cha satana pamenepo umayamba kukhala ndi ludzu the vampiric effect ludzu la chivampire limayamba kukutaniso pano kukupeza ndiye satanist kuti ayambe kulandira ludzu la chivampire lomafuna kuti amwe magazi kuti apange survive. It's not easy. Kodi zikumveka zimene taitana tsiku lina dzanena kuti apititseni paseli ayayawa akuoneseni pamene panadusa mano dapita kunja tsiku limenero 7 days ima ndithera ndili pa airport ku Ethiopia ndiye kuti kuja kuti ndegeyi ikayimanso ku Kenya siku la nambala 8 ndi limene nimafunika kutsika pakia ndiye kuti ndaphonya ndicha siku limodzi makosana monsemo kwa amene munadwalapo sugar ndiye njala ya sugar mukuiziwa umachita kumva kuti ndachita drain mwa ine mulibe chilichonse makosana kuchoka pa airport pa international airport pa Lilongwe kukafika ku nyumba kwanga ku area 10 ndi makala ngati ndikuyenda 420 km kuona kutalika kodi zikumveka isi ndikuchita kuonera ati kuti napapa sikuda lero niumwalira kufika pa khomo ndiye kuti ndikukumbukira kuti sinapange process iliyonse yosunga magazi ndi chiyembekezo choti ndibwera ndikhala ndimpata within 7 days ndipeza magazi ndikungofika pa khomo mmene ayaya amati dadi kale pa ndaluma kodi zikumveka isi basi pwe katima kuti wa nzanga akulira ni chani molomo ndilandira ukunilumaso zimene amapanga satana amaluma satana ni woluma amaluma ukondedwa chikhalidwe cha satana ni kuluma okondedwa achi kodi zikumveka zezi sapange naye masewera ndipo asakunyengerereni amalimbikisa kuluma mkazi ako ndezochita za satana zo akuti kalume nempaka kuti ndikhale ndicha sasa kunamize napa miji yena ali kusatana ine chakuti kuti kusataniki kwa kumene daliwo koma khala ni moyo koma asana mwecha magazi ndekuti ankapititsa ankayamba mene zavuta abwerera mpingo wa Mulungu
ndikupitirira kulongosola pa ulendo umenewu. Mmawa uja timanena kuti panali zinthu pafupi 10 zimene anandifotokozera kuti zimenezi ndisazaulule. Talioneni pali dzuwa 10 zija tizilephera. Kodi zikumveka namu? Tamvera. Mmene ndimafotokozera za ulendo wa pamadzi ndangofotokozera, koma malemba sinapereke za chinjoka chimene tidachiona pansi. Chibanda ndikukhulupirira Bible lili pakamwa ndi mdzanja momwe ngati sudachoke. Yesaya chapter number 27 verse 1 mpaka 3 tipezapo njoka imene ndakayipeza pamadzi. Bible likutsimikiza za chinjoka chimenechi. Akuti bwa Yesaya chapter number 27 verse 1 mlekeze 3. Amen. Sakale basi chibanda verse number 1. Sobano limene ndilo njeso la Mulungu wakumwamba amene ndiye mantha amene adapangitsa kuti maso anga ataona nkhope ya Satana iyambe kuoneka yothedwa yochita manyazi ndi mantha, chifukwa akudziwa lonjezo la chimene Mulungu adzachite. Yehova pomuuza Yesaya akuti waiona njoka ili m'madzi. Tsiku limenelo ine Yehova ndilupanga mdzanja ndidzapha chinjoka chokhala m'madzi. Mpingo wa Mulungu, tamvera. Mulungu akudalira mpingo wakumapeto anthawi ya pansi pano amene tikulandira mawu a Mulungu, tikupatsidwa ndi kulembedwa usilikali wochita ndewu ndi mphamvu za ufumu wa pansi pamadzi wa Levithani, umene ukulamulira maiko, kusogolera atsogoleri, kuutsa mabungwe, kuutsa zipembedzo, kutulutsa zozola zakudya za pansi pamadzi. Yehova akuiona nkhondo yochokera mu ufumu wa pansi pamadzi. Akulonjeza kuuza Yesaya lero, akuuza inu tsiku limenelo. Ndiye akanena kuti tsiku limenelo mwaulosi, ndiye kuti akuponya ku masiku akumapeto anthawi yosiriza ngati ino imene Yehova akupereka lupanga pakamwa kwa aneneri ndi atumiki kuti iwowa agwire ntchito yakupha Levithani ku dziko lapansi. Mipingo yakudya chiphunzitso cha pansi pa nyanja akudalira ndani? Inu ndine tinyamule lupanga tilimbane ndi Levithani. Njala ya Mulungu masana wano akuyang'anabe mpingo umene utinyamule lupanga limeneli. Pa verse number 1 ya chapter number 27 ndikusowa akaswiri amphamvu amene akhoza kuzipereka kuti boma likanena kuti ife ayi
olalikira choonadi tiwapha. Iwo anene kuti Yehova ndipaseni lupanga ndikalimbane ndi chinjoka chokhala m'madzi. Atumiki wakewo simuzanyengerera ni makobiri asalalikirabe choonadi. Atumiki wakewo simuzanyengerera ndi kukoma kwa zinthu za dziko. Satsakopeka ndi udindo. Adzalandira lupanga m'masiku akumapeto. Sadzaopa ndende. Yesaya akuti tsiku likwana limene ndidzapereka lupanga m'dzanja lophera chinjoka chokhala m'madzi. Ana a Mulungu, ndani angayimirire anganene pa 7th day? Poiona 7th day ikulumidwa ndi Levithani. Ndani atayimirire ndi kunyamula lupanga m'dzanja kupita ku union komweko, kupita ku conference komweko, kupita ku likulu lomwelo kaya kumulodza kaya kuti ananyamula lupanga la choonadi, ndipo lupangalo alalikire nalo choonadi, aphe chinjoka chokhala m'madzi. Inkakhala ine ndakonzeka, palibe nsalu mundiberekere, ndikukalandira lupanga. Ndikudziwa ndine msilikali wakumapeto wakuti ndiyambe kulimbana ndi Levithani. Ndikatuluka chiphunzitso cha bosa chikupita ku mpingo wa ana Mulungu, ndinyamula lupanga. Bible likuti chani? M'masiku amenewo Amen. Yehova adzapha chinjoka chimenechi ndi lupanga. Verse number 2. Bale wanga chibanda udasowa. Tsiku limenelo munda wa mpesa wa vinyo yimbani inu za uwu. Verse number 3. Tsiku limenelo munda uti pauti mwamera na songole. Tsiku limenelo munda uti pakuti mabwera ziphunzitso kuchoka ku America. Ndikusakasaka munda, ndikumene ndikusaka masana wano mpaka pano. Yehova akusakasaka munda wa mpesa umene ukutuluka ku masiku osiriza anthawi ya pansi pano. Tikunena kagulu kotchedwa munda kamene kakulalikira choonadi mosapambukira kula manja kamene kula manzere, kakawerenga Bible zikakudikira information yochoka kulikulu la chipembedzo chawo. Amadikira information from above. Munda amadikira information kuchoka kwa Mulungu. Sadikira makonkodansi walembedwa ndi wanthu. Akudikira from above. Sadikira church manual. Akudikirira from above. Sadikira zolemba kulikulu. Akudikirira from above. Ulikuti munda m'masiku akumapeto, pakuti mu 1844 unatuluka wina pamodzi ndi achina White. Ndikasusumira kumunda wamera na songole. Ndikufuna munda wakumapeto anthawi ya pansi pano mmene Yehova akhoza kulowa ndi kutcholamo chipaso cha chilungamo cha Mulungu. Uli kuti mundawo wasowa mpaka lero noibu nusakasaka munda kumene ndikhoza kukakhalako. Amayi ndi abambo musamapusisidwe ndi kuwerengeredwa kumene amakuwerengerani azipembedzo zanu. Musangalale akakuwerengerani kumwamba. Kwani mayina wanu alembedwa pa munda wa mpesawo. Lero tikukansula marejista azipembedzo. Lembesani kulejesta ya kumwamba. Yesaya uli munda wa mpesa umene udzayamba kutulutsa vinyo wati wanthu amwe pakati pa njala. Uli kuti mpesa umene wanamambo tikupita ku masiku osiriza amene chisunso chikubwera ku dziko lapansi chisafikira pa mpesa. Posachedwa mpesawu uyikidwa muchopondera mpesa. Pamene dziko
liyambe kugwira walalikira choonadi imene ndi mipesa kuiponya muchopondera mpesa akatifinya kundende palibe kanthu chifukwa ndine munda wa mpesa wakumapeto ndikuyenera kutulukanidwa kuti ndita ngati mudapitapo ku factory ngati mudasalapo mpesa tikasala mpesa na mulungu sitimafuna chipatso timafuna madzi wotuluka muchipatso cha mpesacho ngati uli mpesa weni uvomere kutyoledwa ndiye ukayikidwa mu factory ukayikidwa mu chopondera cha ndiye ayambe kuta kufinya tikufuna madzi hampesa ndinauona mpesa ukuthawa kufinyidwa itatuluka covid akutifa kumpesa covid yatulukira chopondera mpesa akutilowanitita tifinye siko lili ndilusu likudikira advent sindiwe wakumpesa talowa muchopondera cha mpesa ndinamva nda president womwe kwe kutawa chopondera mpesa amaita bambo mipingo ina ikutinamisa pano akuti iyoyo ni mipesa koma tumpesa dziko lapansi kuti likhale ndi moyo likudikirira vinyo weniweni achoka kuti yesu akuti ine ndine mpesa weniweni munamumva koda mainda baba ulondoleni mpesa udatengedwa mpesa kukwakwasidwa ulendo kuchopondera mpesa zikuyandikira mkulu ya daima papi lazitona akupemphera akuchiona chopondera mpesa chayikidwa kutsogolo kwache madondo atukuta ngati magazi kuchita mantha chisauso chimene atamponye kuti afinye koma amati akayang'ana ku dziko lonse likudikirira madzi amene atatuluke kwa iyeyo kuti likatese lusu la dziko lapansi akatese lusu la dziko lapansi akuti ngati nkoteka chindipitirira chikhocho koma kukhale kufuna kwanu adamkwakwaza kamuna mpaka kukamponya muchopondera mpesa pa koko magazi padafunika chivaso chifinyidwe kuti dziko lapansi likachiritsidwe pakufunika kachipembezo kamunda kampesa mu Yesaya kamene kati kavomere ufinyidwa kuti dziko lapansi likapezemo ndani atalowerane muchopondera mpesa pakuti mukuopa chifine cha mbalame mwamulandira katemera mukuopa kansa ya zaka 9 ya mchiberekero mwabayitsa wana wanu mupita mmakatemera amitundu akuti simuwadziwa chifukwa chongofuna kukhala ndi moyo wathanzi wa dziko lapansi mwasempana nacho chopondera mpesa ndikufuna munda wa mpesa umene ungavomere umangidwa chifukwa takana ndondomeko za dziko lapansi zaboma Bible kuti masiku amenewo munda wanga wa mpesa verse number 3 ine Yehova ndi usunga uwu ndizauchirira madzi nthawi zonse ndidzausunga usiku ndi usana kuti ungayipse ndizauchirira sindizatirira ndi channel conference asanditirira mbuye sindizatirira chipembezo asanditirira ndambuye amene mukudikira chipembezo chikutirireni lero mufota kwatuluka dzuwa lonyalisa mipesa amen kuli dzuwa lonjalisa mipesa kampesa kabwinobwino kacha eti kadanyala
katasunga solembera zili maina kuti writings zili maina kaya kuti yani zili maina mitundu zili mbwe zolembera tu izo koma mtengo kaja pantunda wosiriza kafota Bible kuti hai musadandaule pamene mtengo umene uzisafota. Yesaya chapter number 27 hautishana mainda babo hauti ne Yehova nditsameresa mpesa ndipo nyengo ya moyo nditsayamba kutirira ndeka. Amen. Basop saniyambeda hakutirira yeka palibe chikukukuza. Amen. Kodi zikumvera? Ndataibuo. Ai! Hakutirira yeka. Mind you, be careful. Wino naso. Pesa nazo matsoka. Mutirira. Hakutirira yeka. Kodi zikumvera simenisi? Kodi zikumvera simenisi? Amen. Kuti numukatiwe. Kuti hakutirira yeka. Chintu icho chilibe sukulu. Hakutirira yeka. Amen. Kodi zikumvera simenisi? Amen. Ngakale college yatu nduli wase sinapite hakutirira yeka. Hakutirira botani mafumbuluso wapitirira makalata akusukulu samachokera kusukuluko amachokera kwa Mulungu mwini wake. Zofumbuluka from above zimafumba akutirira yeka palibe chikukukuza. Hawudi tsiku limenero verse 3 bweresa pali mawu chitisa chibi mbale wanga. Hawudi chali verse 3 ine Yehova ndisunga uwu ndinde ndizautirira madzi nthawi zonse ndeka ndizausunga usiku ndi usana ndeka kuti angawipse. eya chifukwa cha usungira ndeka kuopa kuti angawipse. Ndiye mukakamira ati dakali mbwato lomwero akuti mmene kuti pingo osala mwasala pati sada uipye mmene unkabadwa mpingo munali alaliki achikazi nena ino ansanga achipembedzo chake kadalimo abwerera sana ipye sana uipye tamvera munala alaliki okwatana muno koka sada vomera kutenda conference sana vomere sajile manyazi sada vomere kuti magaya kosa ukalabusa ndi mpesa wake uwo kodi sipa kufunika kuti Mulungu amerese pesa wina ndi umene tikutsala pano auwakera yeka chitandizo chake from above. Kodi sikumvenga simenisi? Tamvera lonjezo. Hakuti pauyang'anira sasa uyang'anira masana okha. Mulungu wanga siwa masana okha, siwa nthawi ya mtendere yokha. Akudziwa kuti pali usiku umene umandipesa ndikudalira iyeyo. Kandima yanga kanthawi yekumapeto pakufunika Yehova tiyendetse kwa ndimatu. Kodi mukuona ino? Kwa ndima tu kumala. Kwa ndima. Zipembezo papa kuminye na mabotolo ni ma president atsogoleni kwa machesi. Ndanda kwa ndima kudziko. Mukuona kwa mwe. Sakuona. Mpleya ndi uchamamva kuti tiyamba kugula. Oxygen. President kupanga na wasonkhano wagulisa oxygen. Muli kuti? Mulipo ino? Autirira yeka oxygen wako yokhala ndaye. Waina ajoka kumwamba. Waina ajoka ku State House. Ajoka kusanjika. Oma waine from above. Tili masiku osiriza. Kodi sikumveka simenisi? Hanachiona chinjoka khani yosausa mpingo wa Mulungu sipo khabwa tamverani wafotokoza simenisi ndi buku lomwero
ndimene tikulifotokoza pamene pati Yesaya mpingo wa Mulungu hakupitirira kufotokoza nkhani imene. Koma chirombo chimenechi ndinachiona inechi, sindinachione ndekha. Yobo chapter number 41 chapter 41 cha Yobo, chapter 41 cha Yobo. Na Yesu adaona zimene ataibu adaona. Tamvera nakuti yani yambira verse number 1. Yobu chapter 41 verse number 1. Kodi ukoza kukoka ngona ndimbeza ibwana yamba waimba ibwana wamba ibanda imira bombo ngani ite apa ndiwairusepo mulandu ha. Kodi mukoza kukoka chirombo chimenechi ndimbeza chimenechi chirombo chakaichi sitifuna kumamva za sataniki. Pamene sataniki yo ikukudyesa nizakudya mnyumba mwanu. Satanayo akudyesa inu mnyumba mwanu chifukwa chakuti m'Baibulo mulibe ndipo simudziwa kuti zidalembedwa pati. Kusukulu kwanu kumene mudapita ku college sadakuphunzitseni za Satana zija mukudya kukhomo kwanu. Kodi zikumveka izi? Bible ikuti kodi ungakole chirombo chimenechi ndi mbedza. Tapitirira mbale wanga. kapena kukanikiza kalandira wake ndi chimbwe. Verse number 2. Hani yosausa tiye mbale wanga. Kodi ukoza kumanga mphuno ndi mululu. Ndani angapite pamene pali chirombo chimenechi. Kapena kubola sagwada wake ndi momba. Ayi munifunse makosana. Chili ndi malikulu ku dziko lapansi. Ndalikulu lina lili pa Vatican. Nditalowa ku secret archive chaka chimenecho. Kokawerenga Grand Grimoire. Tamverani ana Mulungu. Ndikumene ndinadziwa kuti mchibwana sungabole kumona kumphuno kundi chingwe kuti mungachikoke chimenechi. Musasewera maita babo. Pa verse iyi chimene Satana adachita ndikutenga chikopa cha ng'ona mphamvu ya iyeyi ndikukayika pakachipembedzo kotchedwa Katolika. Kodi zikumveka izi? Amen. Ndi chipembedzo chiti pansi pa nthaka chimene chili ndi chingwe ndi muvi wobolera mphuno mwa chirombo chimenecho kuti mungachikokwanse ndani yayesera 7th Adventist ya Mtanda kuti ikabole lero ikukokwazidwa chirombo. Ili kwekwe lero yakamponya ku bingu imbwesera ikukamponya ku maukwatamu na ukauka mumachira chibwana ni ng'ona yachabeyi. Kodi mungayikoke ng'onayi ni chani amainda bambo. Pali kabungwe kena ka WCC, World Council of Churches, kumasiku akumapeto ngati vantu achibwana asipembezo amene akumatenga kanyambo akuti afuna akaboole chikwakwa kwasa tikunena pano miyendo ili mwamba ulendo wafika posausa. Zansala dzina akuti ife ndakale ife choonadi chanchi chovomereza abortion choonadi chakechi mpaka chipatala ti nkuchipasa dzina la chipembedzo chonse unkumbavomera kuchosa mimba. Nili nilakodi apo kufika lini ana amene achosedwa mimba kuchipatala chimenechi chipembezocho chikusunga ana 1,436,000 amene adusa pampeni wa chipatala cha chipembezo chanu. Tikumana tikupita kwakaweruzidwa kumwamba akafunsa Mulungu khani yosausa. Ndidachiona chirombo chimenechi akulankhula nkhani yomweyo munthu wina wolemba buku ana Mulungu
Tuoneni Ezekiel chapter number 29 verse yake number 1 mpaka 5. Mwina sumaliza chifukwa Yesu Yoboyo ndango mutawa muzimulondola Yoboyo seyo mukafika kuntundako akufusa ni mafuso ndali amenadzadusa kukamwa kwake wang'ona ndikudusa misera yache iwi yamukamwa kwang'ona akufunsa funso Yobo musachile masewera ulamuliro wa dziko lapansi unali kuloseredwa mu buku la Yobo chapter number 41 kuti udzatuluka ngati chilombo Leviathan pansi pa nthaka ndipo ofuna kusewera nacho asadakonzeke womaponya ngati akuweza chambo adzakodwa. Ndi akufunsa kuti ulamuliro umenewu ndani amene asadzawusewerese nkamwa nkusatafunidwa. Yobo akufunsa zimenezi. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Mpingo wa Mungu. Tili ku masiku osiriza. Hana Mulungu. Bale wanga tasiya usawerengeso Ezekiel. Olemba ngolemba. Mulemba soma Salimo 74 verse number 14. Olemba mulembe Masalimo 104 verse 25-26. Kodi zikumveka na Mungu. Mosemo akufotokozerani za chinjoka chimene ndakachiona pansi pa madzi ndipo mabuku onsewo akuifotokoza nkhaniyo ngati kaulosi mogwirizana ndi Yesaya za masiku osiriza kunena tsiku la lero pamene pano tikuchita recruitment asilikali amene atakali mbane ndi kulandira lupanga mdzanja langa kuti akaphecha ching'ona ngati mmene adalandirira Mose ku mtsinje. Amen. Kodi zikumveka zimene sana Mulungu. Koma Exodus chapter number 14 verse 7 verse 15 imene yokha tiwerenge kuti tichokepo. Amen. Ana Mulungu. Tapondani masiku osiriza. 7 Exodus chapter verse number 15. Ikuti bwanji mbale wanga chibanda. Exodus chapter number 7 verse 15. Exodus chapter 7 verse number 15. Muka kwa Farao mawa taona atuluka kunka kumadzi nuyime kumulandira mbali ya nyanja. Tuluka Mose mamawa ndabwera kudzaulula mayeso kwa iwe Farao. Nzakoyo mphamvu zake zili kunyanja. Mukuyimva nkhaniyo? Ameneyu akumatsuka mamawa ulendo kuja mphamvu zake ndi Leviathan ali mu mtsinje. Kodi zikumveka? Ndi akumapita kumeneko kuti timpange defeat timusokoneze. Verse number 15. Mose dzuka mamawa tiye kunyanja. Avama dzuka ni mamawa mundichoine ndikakuululireni pamene pagona maziko a chipembedzo cha Satana. Dzuka ni mamawa ndiwuzeni chimene Malawi amadalira. Tsiku limenelo tikamadza macha 1 2 3 mkakumudwa pachichilipo tikamakagumula. Ana Mulungu mundilondole kunyanja ndikakuonetseni. Yehova akunena ndi Mose kuti Mose usuke chani tiye kuja nyanja. Tinamaliza vesilo. Ndindodo idasanduka njokayo uigwire mdzanja lako. Usapita mpute mawa Mulungu mdzanja. Tiyeni kunyanja. Musagwira certificate ya chalichi. Musagwira magadi ya chakumi. Musagwira mirozo. Koma munyamule mawa Mulungu. Tiyeni kuja Nyanja. ndichoona ndichosada Mulungu. Pamene tafika hapa ndipo boda achikulira kupukuta lipenga
kukhala pamodzi ndi angelo kuti alize atenge mpingo. Ndiye patina chifukwa ndi boda yomaliza tikupita ku crossover to the city of heaven. We are marching towards the gate ya golide. Painera kukhala makani hapa wandipesa mbali. Painera kukhala sakumuna hapa socho samphamvu zanga. Painera kukhala sofala hapa zondisungunula ine. Painera kukhala sakumuna hapa zondibalalisa. Adamu tikuyenda paboda nditu pamveka kulira posachedwa. Ama iwo wawe ndatsala ine. Atauka oyera mtima kumanda. Pamodzi ndiwo khulupirira akupita kukusira chigalimoto chako chodulacho. Mubakwera nacho mu ufumu wa Satana. Anzako akupita. Azidzatuluka so magalimoto odula omwewo ulendo. Wokalandira mphoto kumwamba. Tsiku lakelo lasala pang'ono kumwera. Tamvera Mose nyamula ndodo tiye kuja nyanja. Tamvera nana Mulungu atangopita ku nyanja ndikutenga ndodo mukuyimba pa verse number 7 iyo ndikukagoneka pa mtsinje wa Nile chilevithani chili pansi. Munamva chimene chidachitika? Misinje yonse madzi onse aku Igupto anasanduka cha ndikufuna uthenga umene udusanduse dziko lapansi dodolido. Ndani alalikira uthenga umenewu? Mundichoina maenda bambo uthenga usiwa mya ngati usiku ayo. Ndiwolimba womangidwa nawo. Ndiwolimba wotokanidwa nawo. Chifukwa tikupita koka palevithani pansi pacha pamadzi. Amaenda bambo 1 hour ya salari ndikupaseni zinthu 10 mchokeko kukhala pansi chibanda tipitirize ntchito kuti zikumveka na Mulungu. Inali nkhani yosausa zambiri mwa zimene ninaona zinapezeka kuti ndi zimene zili ku mashopu, ndi zimene zili ku misika, ndi zimene machali chakugwirisa cha ntchito. Popeza nali ndili ku satani ndinkakondwera kuti ndiye kuti nkhondoyi tikuwina. Koma mmene ndatembenuka mtima ndili ndi chisoni masana wano nkhondo ya na Mulungu sitikuwina. Sapange makana nyamata yakumenya zibagera sindikukhulupirira kuti round 1 mwawina ndukayika kwambiri. Nena round 1 ya COVID mwapambana. Sindinakuona ni muli kuchingwe muwina imazipembezo mupanga makani muwina. Simuna tenge sanitizer ino kuika pa gate. Simuna ika sikwete ukamwa muwina inu. Akuti sanena ndife ikazafika akuti sanena ndiwo muwina kuzemba. Akuti kumanena kuti sizinabwere koma zikubwera sizi. Nzicho umati ukatibulidwa muzionera konkhonja akatibula amati revenge anangotere koma I will fight again. Akutibula magazalichu you fight when mumenya liti iyi mwaluzai simuna luze hii anamu inali nkhani yosausa kodi zikumveka izi. Akuti twaibu iwe Hamidi tamvera nkhani imene waiona ine akuti aha sapano tiye kuguwa nsembe lacha lasiteki titafika ena mwina mmene ndanena kuti guwa nsembe lasiteki mwaponya ni kukonzeni ku dziko la pansi lino. Kuli dziko la America limene lili mtima ufumu tambiri timene timapanga United States. Ndiye mdziko lawolo muli mu states yawoyo muli kadziko kena kamene kamaonjezera kama chedwa kuti Mexico kali kumpoto kwa America ku North America kumeneko kuli guwa la nsembe
la chipembezo cha Aziteki kumene Satana amafikako ndikulandilira nsembe za matupi anthu. As I'm talking, vantu akuphedwabe. UN imadziwa, America imadziwa, koma imangokhala chete ngati mmene adakhalira chete Malawi kumulola Tunza, kumulola banja la Nsogolo kuti adzitenga mwezi tikuona tonse, funded by United States of America. Ndikantayiko kako kamene America idasankha Trump ndi pamene anati ndikutseka banja la Nsogolo ndi chipembezo cha Satana. Pang'ono ku Malawi banja la Nsogolo akanatseka mpamene amabwera achikulirewa ndikukhala ngati akutaniso akuthandizanso kabungwe kaja. Guwa la nsembe la Moleki la chipembezo cha mafano lilipo ku Malawi. Ndibodza kuti dziko la Malawi ndilopemphera. Dziko la Malawi is a part of Satanists. Amen. Ulamuliro wao uli maguwa ansembe ochostera mimba. As I'm talking, mwezi osachimwa ukufuula kuma safety tank habanja la Nsogolo. Kana nela kuseli ngati zikuchipika aku stadium akasokolera mapemphero ni auche mapemphero kasekulira adiwo osachosa kaye izika. Amen. Mafano osakumula kaye zipembezo za mafano zosachosa kaye bwa. Amen. But stop musalai mdzina la ulemu musalai munyengerera ja taliba chinyengerere pano tayaluse adzire choonadi cha Mulungu. Amen. Tasala pang'ono kupita kwathu ina ndikusamba mmanja kulezi kumveka zimenezi. Amen. Usamapuse nikukhala ziko loopa Mulungu kunena Malawi loopa pati hijiriyu loopa pa nikukakamilatu ni fano tu ili msakhumudwa siku limene. Amen. Zimene zizatuluka pamene pamene mudzachoda hadi umphawi uja padalia khani yosausa tikumana mukapanda kupanga chimenecho. Yesu Kristo akubwera kuzaweruza cha dziko lapansi. Tafika kuguwa la nsembe la Aziteki. Nkhope ya Satana ikuoneka yachisoni kwambiri. Mpingo wa Mulungu mundilole kuti nthawi imeneyi ndiyambe kukupasirani zinthu 10 zija zimene adandiuza. Number 1, ananena kuti sindikufuna mpang'ono pomwe iweyo akulosa ine komanso dziko lonse lapansi kumene kuli munthu kuti akamaliza ulendo wake akauone mpando wa Mulungu kumwamba. Sindikufuna kuti munthu akauone. Ndiye ndinayang'ana ndi chidwi. Koma nthawi imene ndimayang'ana ndi chidwi nkuti dzanja ili ali mmapepala awiri. Nditwana Mulungu mundimvese ndiunenachi. Mapepala awiri amene adali nawo samachokera ku Satanic Bible, amachokera m'Baibulo lathu lenileni. Ndiaku ndionetsa chinali chivumbuluso chapter number 21, chivumbuluso chapter number 22. Adamu likadakhala kuti dzuwa tingayimitse lero tupano tikadamva zazikulu. Kodi mukumva ine? Nkhope ikuoneka yachisoni mmene amafotokoza za mpando wakuti uniyang'ane mpando umene uli kumwamba mwa mipando yonse imene udayiona kuphatikiza wangawo. Pamenepo ndiye kuti ndili mu ofesi yoguwa la nsembe la ku Aziteki dziko lapansi lomwe lino. Mpando ulipo mpaka lero, uli ku North America, ku Mexico, kuguwa la nsembe la Aziteki kumene kuli likulu la chipembedzo cha mavampire
Kwa nini unena tu bana? Hauti mpando umene sindifuna kuti aliyense akauta Akalile. chifukwa chake nchani. Hauti ni mpando osausa kwambiri, koma choyamba chikundipanga ine chimenechi sikanthu kenayo. Yamba kuwerenga mawu alembedwa apapo mmene limabwera pepala loyamba la chapter 21 cha chivumbuluso. Ndimaona ngati zilembo zoti sindikwanisa kuta, koma mmene chimayandikira naona kuti nchichewa changa chomwe. Ndikudziwa kuti Satana ankangofuna kuti ndimve chisoni chake chimene adali nacho. Verse number 1 ya chapter 21 cha Revelation. Chomvesa chisoni chimene ankadandaula. Yamba ndikuwerenga mpingo wa Mulungu. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano, pakuti mmwamba moyamba ndi dziko loyamba zidachoka. Nyana ndigwira ndiakunena kuti pamene sindikufuna kuti anthu akaone mpando, Hamid, mpando wangawu udzakhala kuti werenga verse 1. Tawerenganiso mbale wanga. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. Ndiakundigwira koma chilombocho makosana chimaoneka cha chifundo chothedwa. Pamenepa lero mmene ndatembenuka mtima ndadziwa kuti Satana amachenjemera kwambiri za Mulungu wathu. Amachita mantha akuti ukumva kusafika ndi kumwamba kwacha chifukwa dziko ili likuta ndiye ngati ichi chidzachoke mpando wangawu udzakhala kuti nkhope kuti wa ndine ndemwe kuti ha ndikumkhulupirira sidolo mulondola kama ndikalondolowa na kape kopya. Ina ramani wandombwambwana choje akuko nimbwambwanisa ndi zinthu zozokhala ni malire zakuti zizatha. Kodama ndibasama kobiri wadiyaso ananga ambiri ameneyu basi palibe kanthu koma nkulu ndiwota nombwambwana. Okondedwa mu Baibulo lonse Satana ndiolambira Satana amaopa chapter 21 ndi chapter 22. Kodi sikumveka chifukwa mwaimva verse 1 yo sana amve chichewa anthu sakumva. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. Taima kaipa amene ndinaona mmwamba mwacha ndi kumene ndinapita kuja. Ndiye kuti timu yonse yochinga mapemphero Satana akudziwa tsiku limene adzagumule boda imeneyi kusamusa asilikali wonse maprinsipality akumwamba adzasamuka kuchoka. Satana akuona maliro anthu anga ali ndi chisoni. Sadayenera kuoneka wokondwa ku Mexico kukuwa nsembe la siteki. Hakundiyang'ana kuti ukumva kumwamba kumene tinapita kucha kudzata amaenda bambo ngakhale kuti ndi umboni koma ine ndikubwera ndi ulaliki kwa inu. Kumwamba mukukuonaku kwakaleko kuchoka kumene kuchifukwa kukubwera kumwamba kwatsopano kumene Mulungu akufuna kuti inu ndine tisakataniko titakakhaleko. Kodi zikumveka zimenezi? Na chinthu chimenechi Satana sanafune kuti ineyo ndichita ndichifotokoze. Ndamanena kuti kumwamba kutu kuli mpando wachifumu. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Sono mumve Matthew chapter number 5 verse 34. Tiye mbale wanga ikaya batamanga nthawi zako zino. Matthew chapter number 5 verse number 34. Mumve nkhani iliya. Tiye mbale wanga Koma ine ndinena kwa inu eya
musalumbire konse kapena kutchula kumwamba chifukwa kuli chimpando cha Mulungu. Chichewa sana amve. Nimafuna chipeyo chichewa. Wamva mbale wangu? Yes. Ndi ulandire chichewacho. Koma ine ndinena kwa inu musalumbire konse kutchula kumwamba chifukwa chichewa chija muchimve chifukwa kuli chimpando cha Mulungu. Amen. Tikulimbira nandalefe ni mipando. Chimpando chili kuja pamene Satana ndi ukhalapa ankatero ndi mpando. Chimpando chili kuja pampando umenewo ndiye anandiuza zinthu 5 ngati 6 zimene zimatuluka pati zimene sakufuna kuti anthu akazione. Hakuti pambali pa mpando pali Yesu. Kodi zikumveka? Mumpandomo mumatuluka mawu. Ngani Yoseya muipesa pa chivumbuluso chapter number 21. Mmene ndatembenuka mtima ndadziwa kuti oho ndachenjera tsopano ndapita kwa dolo wa madolo. Amen. Aja wanali akapi. Muyu ndali ndi mpando. Mpando wanji wamatuluka mawu. Awudi mpando umatuluka cha mawu. Kodi zikumveka zimenezi? Pamene patu sakunena kuti mukaone Mulungu, sindikufuna kuti anthu akaone Mulungu wayi, koma mpando. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi amanena kuti unyinji wonse wa angelo amene tidagwa kuchoka kumwamba ndingakuwuze kuti ndiwochepa chabe mwa ife amene mpando utidauona kili kumwambako. Chifukwa mukamadusa pa mpando ndipo nyezimira kwambiri. Ine ndamvera pamene mpando ukunenedwawo si mpando wachani wamasewerayi umene wakumwamba. Ndiye Satana akuti sakufuna kuti inu mpando umenewu munthu akauone chifukwa ndi mpando wakulu. Ndiye Bible pano latiuza kuti ndi chimpando. Amen. Kuti zikumveka zimenezi? Na Yesu Mikaya akunena sosta mpando omwewo pa 2:18. Kodi zikumveka zimenezi? Davide akunena sa mpando omwewo pa Masalimo 11 verse number 4. Koma Heberi 8 verse 1 akuti koma mutu wa izi tinenazi ndiwu tili naye mkulu wa nsembe wotere amene akhala pa dzanja lamanja la mpando wa chifumu waukulu mmwamba. Ndiye kuti ndizoona kuti kumwamba kulija umene ine ndikuyesesa lero kuti mpando umenewu ndikauta yesesana maita bambo. Satana adapereka ripoti la kukongola kwa mpando huu. Machimo onsewa hakufuna watu musapite kucha kuti mukaone mpando uti zake ina ndikuulula pano makosana akuti chimpando cho ndichokongola tiyeni konko tikauone. Kodi zikumveka isi? Tiyeni kuti ndikupita komweko tikaone mpando wa Mulungu. Ana Mulungu mwachangu kwambiri. Tamvera pali mipando ku dziko lapansi imene maso angawa adaiona ma-meeting achipembedzo cha Satana koma singafanani. Mpando number 1, mpando oyamba ndi tchula wa kumalawi koku. Kodi zikumveka? Kumalawi kuno dziko lonse la Malawi palibe munthu amene ali ndi mpando ngati Bakili Mulusi. Kodi zikumveka? Mukumvana malawi? Jomba wana mpando ngawa ya ng'anda. Ngati kwaona mwano kudelera kwa kudelera Bakili. Jwana mpando. Koma mpando ndikunena pano wa Bakili ukunama chifukwa kuli mpando kuja kumwamba. Kodi zikumveka? Tausiyeni udaguga umene mpando nambala 2 ku dziko lapansi umene maso anga adauona tikukapanga ma-meeting
achipembedzo cha Satana. Wabakiri kubebani si meeting ya chipembedzo cha Satana ndangoti ningokuuzani kuti kulicha alipopa ungana akuti mukapanga meeting ya Satana ndakana ndiuchemelera mpando. Amen. Number 2, mpando wa marehemu Kofi Annan kuli golide, silver, komanso diamond kumpando wao sizocheza. Mpando number 3 wa Bill Gates amainda baba. Mpando number 4 umene usimpando wamba ndi waji mwene Michael Jackson. Unalibe masewera mpando umene unkafana na mbedi yao. Mukapita babalaza ngati mwatenga chisulo indiyo mumamva kuti ndikumva shoko mpaka nokha timalowa opanda malamba makabudula tata na pakolo ikangokhala ncha kwa Jackson simulowa chifukwa chimenechi chili connected ndi kumpando wakewo. Akudziwa kuti mkulu yali ndi chisulo thupi. Koma Nyamara adapita kwa zaka zochepa kumwamba kuli Mulungu oposa nzeru wa dziko lapansi. Ndipo mpando umenewu ndikufuna inenso ndikauone. Kodi mungandijoine tikaone mpando umenewu tsiku losiriza woposa mipando ya anthu anzeru a dziko lapansi. Ndaona mipando koma singafanane ndi umene wana Mulungu. Ndidaona mpando wina wa President Obasanjo pamene tinkanyamuka ulendo kukaba khani yosausa. Mpando umene nawonso ngwa pamwamba koma ni mipando wamba yoseya na Mulungu. Sungafanane ndi mpando umene tikaupeze kuti kumwamba. Satana zonsezi akuti safuna kuti mukaonecha mpando. Kodi zimvekasi? Sadalekere pomwepo hadayamba kundifotokozera chinthu chachiwiri. Tsopano ndikuthamanga na Mulungu kuti kapena zitatu zokha ndikwanise. Chinthu chachiwiri chimene adanena kuti safuna kuti ine ndizachione munthuso ku dziko lapansi azachione mwa zinthu 10 anafotokoza. Number 2 adanena kuti safuna kuti anthu akakumane ndi okondedwa awo pa tsiku la mzukilo. Tikasiyana basi tata kutera ku ine Satana amatero pondiuza ndimalimbikisa imfa sapa mabanja kupha nsanga pa ngozi pa matenda mabipi asiyane asazakumaniso. Sini mafuna mpang'ono pomwe kuti okondedwa asataniso. Amainda bambo tili ni nyimbo tili ndikulankhula zivuta zitani hansatu okondedwa amene tinasiyana nawo iwe Satana tikakumana nawo basi. Ine ndalimbika mtima okondedwa anga ndikatani basi ndikakumana nawo tikasiyana lero munjira ya imfa. Koma chiyanjano ichi tikupanga lero chili mu mfundo namba 2 ya zinthu zimene Satana safuna ndiko kukumananso kwa okondedwa. Kodi zikumveka izi? Kodi okondedwa anu amene anachoka mmata anachokeranji? Anafuna Mulungu. Somvesa chisoni ndidadzuka tsiku limenelo mamawa ndakhala pakhonde ndiucheza ndi mayi wanga tikukambirana nkhani mmene tiyendere kubwereranso mtawuni ya Lilongwe. Abambo anu ntchito ayitani ayipeza tibwereranso ku tawuni. Pamenepo ndiye kuti ndili kuzomba wakuntuma nji kumusi kwathu nkhani yosausa. Kanthawi kosakhalisa panabwera mnyamata wa chibale wanga kuchokera ku nyumba ya mayi wanga wina wang'ono. Amayi angawo
ankapanga kuti anganga akuti mwanganga ino agogo tasukani pamene muthawe ndi akuti nthaweja akuti ukagogo amaiko wabwera munthu ine ndali kuchipinda ndiye ndasuzumira wasandusa tinthu pansi ngati ng'ona tilipo tiwiri ndi akutituma akutchula dzina lanu thawa ife ndi amayi kuti tachoka uko kodi madakhalisa ndine ndemwe 15 October tauni ya Zomba 1990 mwafunsa za nyengo dzuwa lidawala sikudafunika kumveka mphezi koma mphezi data idamveka ndinamva amayi kuti mayo mene ndimacheuka magazi mene ndimakayika nabambo kudimba aya abambo athu abakhomo ena okhala nawo chabe takaoneni kunyumba kukapeza kuti mayi ata kwani imeneyi inali imfa Satana yeti safuna kuti nkakumane nawonso anthu amene adayoka mwanjira yosadziwika bwino Satana akuyika ngati priority kuti inu musakataniso koma ine lero m'dzina la Yesu ndikupemphera kuti tibowole mtambo ndi mapemphero kuti wokondedwa amene anangosowa tikakumane nawonso mumamva bwanji kuti adakusanzikani koma kudabwera ripoti lakuti ni maliro pangozi mumamva bwa anali Satana safuna kuti musataniso tisakumane nawo chinthu chimenechi chinali chinthu chachiwiri chimene anandiuza kuti safuna kuti chidzachitike amen koma ine abambo mukandiona choncho ndekuti ndikuthawa malemba pamenepo kuti ndisate nthawi amen mpingo wa Mulungu chinthu cha namba 3 ndi mzinda wa golide umene adandidandaulira tsiku limenelo Satana akuti tiye pa ulendowu ndikamapita ndikuperekeza kukakusiya pamene ndakutenga uyendere mizinda tibwerera ku buku la Revelation chapter number 21 kodi zikumveka izi tiye mbale wanga uwerenge verse number 2 verse number 2 ndipo ndinaona mzinda woyerawo Yerusalemu watsopano uli kutsika kumwamba kwa Mulungu wokonzedwa ngati mkwatibwi kuli mzinda umene tikuyembekezera kuti utsika umene kulalikirako sindikufuna inu muphonye mzinda umene koma Satana agenda yake number 3 pondiuze ine amati safuna kuti mzinda umene wanthu tidzauta kusiyana kwa mizinda pondiperekeza akuti tiye tidziyenda ndiye timauluka mmwamba kuyendera New York mzinda wake siuti umene uli kumwamba tindi kumveka kumbuyo mzinda wake siuti umene Singapore akunama mzinda umene udzatsika kuchoka kumwamba ndi mzinda wa mtengo wapatali sotamvera chimene iyeyi ankadandaula nachi atambala samalira khola ja angati ziwikire ngati ukutsika mzinda umene ndiye kuti mizinda yangayi ikuyenera kuti idzatani mwayiona nkhawa yake ndiye kuti mizinda tikuyiona lero ndiye kuti ichoka amene mukumenyera ufulu tiphunzira anatu akaoneko ku UK muwapitisa ku chinthu choti chidzachoka ndikuyesesa mkuliseko loti nkaoneko ku China hadzachoka anthu akuyesesa nkafere pa America pobereka nkaberekere pa America hadzachoka pano tili mzinda watsopano amene adzatsike
kuti oyera mtima halowemo. Mukada konsa mtima lero tinowa mu mzinda watsopano. Wolowa mu mzinda umenewu ngamene asiyana nalo dziko, koma Satana akuchita chotheka kuti munthu asatalowe mu mzinda uti umene. Tisimumvera namu ana mulungu tikunambala folo malemba. Amen. Chinthu nambala 4 chimene anandiuza kuti safuna kuti munthu akafike nkuchiona chimenecho. Amen. Mpingo wa Mulungu. Chinthu chimenechi chili pa Yohane chapter number 14. Amen. Chapter number 14 mpamene pali chinthu nambala 4 chimene adandiuza kuti safuna kuti inu mukaone. Ndiye nyumba, my mansion in heaven. Muli ndi nyumba iyi umwamba, mwamwayi omanga ake sabiri dala chenjo linjo. Mwamwayi omanga wake sagama yakamena mayoga ku dziko lapansi. Akuti ndikupita ku nyumba ya Atate wanga ndikakukonzereni cha. Ndiye Satana pondifotokozera amanena kuti imeneyo ndi mansion sisocheza. Kodi zikumveka? Amen. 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 Ine ndafotokozani ndimva akulu inu akuti ega imeneyoyo ndi nyumba si ya masewero. Ku dziko lapansi lino zamanyumbazo nsiye, koma nene zamanyumba osatikano. Kodi zikumveka izi? Kuli hotela ku Malaysia ili ndi malumu mwa njira ina. Hotela imeneyi ndiye hotela yaikulu kwambiri, biggest hotel in the world. Imachedwa kuti first world hotel ili ku Malaysia. Ili ndi malumu 7,351. Imene ndiye hotela yaikulu dziko lonse lacha. Ine nakonamu. Kodi zikumveka izi? Sakumva wa. Hotel number 2 imachedwa kuti Venetian Resort USA. Ili ndi zipinda zogona wanthu 792. Basi tu pamenepo mukutsika pansi simukupita kumwamba. Nambala ndiye kuti nyumba ku dziko lapansi yaikulu imene imasunga anthu dziko lonse lapansi ndi imene first world hotel ku Malaysia. Wathera pamenepo wagugula kata nini kaguguleni simukapeza nambala yopostera pamenepo. Koma tamvera ndi Yohane chapter number 14 akuti nyumba ya Atate wanga muli malo. Hey. Amaita bambo, kwani nchi nyumba yanjichi? Pakuti nikangowerenga pano tikutamangira kale 400 chakuti. Amene tili pano malo anu alipo. Nanga amene sonkana ku Lilongwe, nanga amene sonkana ku Zambia, nanga amene anagona m'manda. Kwani ndi chinyumba cha masunga anthu mamiliyoni ankati chimene chili kumwamba. Chasipinda zosawerengeka likatsalira lipenga. Chipinda changa
kachivesa kulira kwanga ngati ndagona pa muhotela yaikulu dziko lonse lapansi ndikufuna nkagoneso yaikulu mu Yerusalemu watsopano. It's a big mansion. Malo anga alipo. Mukutulukiranji ku nyumba imeneyo? Ndi nyumba imene akakhala munthu. Mukumva chimene pali kunena za nyumba imeneyo? Akuti mtima wanu usatani usavutike. Kuli manyumba amene wanthu akagona mtima umakhala ukuvutikabe. Umboni wake ni waya mwamba electric shock waya. Akugona kwa mtima ukuvutika. Nunama kodi. Alonda akugona kwa mtima ukuvutika. Wabapeza chibanda Yohane 14. Yes. Akutija. Yohane chapter 14 kuyambira verse number 1. Mtima wanu usavutike. Mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Amen. Nyumba ya Atate wanga alimo malo okhala mwambiri. Nyumba yitu okalowa ndi kulimbisani mtima kulibe kuti mkasirika. Atu ogona nyumba zosirika. Kabwereso mkakuuzeni chimene amakoma chichi. Ndi satanic TV ili kuchileko wajewa Amerika kome kafungo kakeko kama yenderana nchiwanda chimene amachicha kuti zeliza amamveka kafungo kofanana ndi mtengo ute ndi akatenga katengo kankukomera anene amalondera nyumba yanuyo ndi demoni ochedwa zelizayo nabweza ziwanda ini osirika manyumba nkumane na ine amunali ku satanic ngachikome chichi ndesuda lowe ngati amainda bambo akuti nyumba imeneyo mtima wa munthu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso chifukwa nyumba ya Atate wanga yoposa first world hotel ili kuja capacity yake ni mamilioni kudziko lapansi. Chifukwa chivumbuluso chapter number 7 kodi nulakwitsa ine akunena kuti ndipo ndinaona unyinji waja wanthu wochokera kumafuko ndi kumanenedwe ali kuyimirira pa mpando wachifumu. Kodi zikumveka izi? Ukalandira makiyi wakatsegulira malulu woti akagone. Kani yosausa Satana safuna kuti nyumba imeneyo niyo mukayione pachake pomaliza na Mulungu ndikupempheni paliponse pamene mwakhalapo chirombo chimenechi chochedwa Satana ndichokalipa kilisha uyu safuna kuti inu mukakhaleko ndiponso iyeyi anali kuoneka wachisoni chifukwa amadziwa kuti ine kumwamba ndakutani ndakulephera ndakuponya masiku akumapeto ano wanthu akuponya kumwamba pasifukwa sopanda mutu amayi dabambo kuli mudzi kumwambako kuli chinyumba kumwambako kodi mukalephera kulowa chifukwa chani? Bwerani kwa Yesu tikalowe mchinyumba chimenecho kuli malo ogonamo mmene oyera mtima akakhalamo ndipo inu ndine tikuyembekezera kulowa mu mzinda umenewu. Ngati pa dziko lapansi pano machimo atichulukira Yesu ali pomwe pano afuna kukhululukireni kuti mukonzese ntchito zanu. Ambiri aife tikuponya kumwamba koma kumwambako sikuli patali ayi. Yesu akubwera posachedwa kudzatenga mpingo. Amayi ndi abambo mundilole kuti ndilekezere pa zinthu faloso koma mmene ndikuyima pamenepa ndikuyima na wanthu ochimwa abwera kwa Mulungu amene adandiwombola woposa Satana ndiyerekezi kuposa
zimene ndaona kuposta zonse zimene ndazifotokoza. Ndabwera naye mulungu pano woti akosa kukukhululukirani. Musachedwe, fulumirani kubwera kwa mulungu. Kodi sikumveka na mulungu? Musasengerese chifukwa nthawi ndiyo mwaino. Mukayiponya nthawi ino basi zinthu sizakhala sobwino. Kodi sikumveka na mulungu? Kodi mwayiwala? Ndikukumbutseni manena kawiri nkhani imeneyo kuti mukadzamuona munthu akuzengereza kupita kwa mulungu ndi chifukwa chakuti ali ndi mpata. Ndiunama ngati nakufotokozera mponi malosa amene moyo wanga unaona nimabwereza chifukwa kwa ine amene wadali malosa ndithu. Nimanena kuti unali kulilongwe, mtauni ya Lilongwe, kuli location ina imatchedwa Chilinde 1. Pali dambo lachita malire Balakisi ndi Chilinde 1. Chaka chimenecho ndinkakhala ni mchimwene wanga kamulamu kobisa zakudya ku nyumba kosa samalira akuchimuna apanga bwa twaibu. Ndili wachichepere nanyamula zovala zanga ulendo mkadambo kameneka kamene ndakaona malosa koyamba dziko lapansi kuona malosa panali pamenepa. Chidachitika ncha ndimanena kuti ndinkachapa mtatang'aza myendo timadzi musinje mkadambo mu autani akuyenda. Tamvera, ndinamva mkokomo kumbuyo wanga. Ine mmene mati ncheuke ndikumva kumphechepeche chadusa potera chonchi bili mangu akuthamanga liwiro la mtondodoka wawera chitunda. Ine mchanichi ndaimene nimachita chidwe kuti bili mangu amathamanga chonchi. Ndinamva mkokomo wina kumbuyo uyang'ana njoka simapanga soluma myendo koma zodusa chifukwa amayang'ana bili mangu. Wokondedwa, bili mangwe amathamanga tsiku limenelo ndilimene ndinadziwa kuti kuyenda pang'ono ndimpata. Kutera kusipida nkhawa ino amene simunapanga chisankho chopita kwa Yesu mudakali ndimpata. Koma sipazakhala nthawi yabwera kwa mulungu ndi imeneyi. Mupita kuchipatala mukapeza amene nthawi idatha. Patile chitika cha chilendo lero alandira tisupuni ya madzi mafoni avumba. Lero alandirako chakudya hakunena ticha supuni. Wakondedwa, mpata udatha, nthawi idatha. Wakondedwa, palibe kuchitira mwina koma kubwera kusasipereka kwa mulungu. Ansanu ndi amene ayamba kale mosogozedwa ndi mkulu wa mpingo. Kodi inu muli ndi nthawi yanji pa moyo wanu yakuti mungamasungebe machimo mpata wopita kwa mulungu ndi umenewu? Bwerani amayinda bambo, Yesu afuna moyo wanu. Akulandireni, akupulumutseni. Itsani amayinda bambo, musanyengedwe ndi dziko lapansi. Mulungu amene anapulumutsa ine akupulumutsani inunso. Itsani. Ngati Yesu sangabwere kumbuya kwenuko kulimba ndisadafika siku mafuna mtunda osirisa. Bwerani kwa mulungu wachimulumuso akulandiseni inu alema ndikuthodwa amene mukasauka kwa nthawi yaitali ndisiwanda wena amene mukuzunzika ndi maloto. Wakondedwa, chipulumutso chanu ndi lero. Pano pa
kulandisa mtima wanu salisiya sothupi likuzunzika alilandisa akamapulumusa mtima wanu amunanu akuleserabe awalandisa iwalandisa walungama Hana Mungu mmene mwabwerera kutsogolo mundilole mpingo wa Mulungu mubwese manja wanu kutsogolo ngati chizindikiro chogonja pamaso pa Mulungu, ngati chizindikiro chogonja pamaso pa Mulungu, ngati anthu amene tikupitirisa kupepesa pamaso pa Mulungu. Tatenga ni stepe ina pamenepo yakuti mugwade pansi ngati chizindikiro chogonja pamaso pa wamwamba tatseka ni maso anu ndipemphere Atate Mulungu wakumwamba ananu madzulo ano tagwada pansi unyinji wa wanthu obalalika ndi dziko malingana ndi mphamvu ya oyipayo titatunduzidwa ndi zikhalidwe zachabe titasunzika kwa nthawi yayitali ndi ziwanda. Lero mwatitana kuchipulumutso. Ine mtumiki wanu Ambuye ndikufuulira unyinji wa gwadawo kuphatikiza ndine tikuti pepani talakwa kulakwira inu Mulungu wakumwamba. Timafuna tidachita bwino koma pali mphamvu ina ikundiletsa kuti nsachite bwino. Ndabwera kwa inu amene muli ndi mphamvu yompatsa munthu kuti akhale olungama. Muyipereke mphamvuyo kwa ine amene ndagwada pansi. Mundichitira chifundo mwakhululukira anthu awa Yehova ndine mpaka liti tikulephera kukhala pa chilungamo chanu pakuti mukubwera posachedwa. Kugwadako sindifuna munditsekere kunja pamene mukutseka khomo la chitetezero. Ndayimva mbiri ya mpando wanu ndifuna nkauone ine. Ndikhululukireni ndachita machimo kwa nthawi yayitali. Ndamva za mzinda wagolide wapamwamba umene okhalako ndi woyera, mzindawo ndi woyera. Ine lero ndikugwada pansi, ndagwada mu mzinda wa Blantyre umene si woyera. Mabala ali momwemo, malesiti house auhula ali mu mzinda omwewo. Ndatopa musandisiye pa mzinda uno umene uli ndi zigawenga ndi wanthu akuba mmene azimuna akungosiya azikazi wawo, azikazi nkumathawa azimuna wawo ulowera uku ndi uku. Mzinda uno wosiyidwa mabanja wozunzika ndi umbeta. Sindifuna mundisiye pa mzinda uno, ndikufuna nditenge mzinda ukutsawo. Ndauona pa Chivumbulutso chapter number 21. Mundikhululukira Ambuye, mundilembe mu mzinda omwewo. Sindifuna kuti nkatsale. Ndikhululukireni mmene ndagwada pansi, mundilandire. Satana choka mu mtima mwanga. Satana nyamula maloto wako achabe, nyamula zimuna akutulo, nyamula makanda obereka akutulo. Chosa maloto omandilemeretsa ndili ndalama koma ndilibe. Zichose zibwenzi zakutulo kukhalira uzionongera ine nakana. Mundichitira chifundo chosa Satana zinthu zako. Ndifuna mu mtima mwanga Ambuye Yesu mulowemo, muyambe kulamulira mtima wanga, mulamulire banja langa, mulamulire ntchito yanga,
mulamulire bizinesi yanga, mundikonze kusakhulupirika kwanga pa chalichi. Ndiyambe kupembedza, ndisisankhire mpingo opembedza lero. Yehova khululukani, khululukani. Yehova landirani bevani wazakazi awo. Enawa ni zisiru ku mitundu ya kwawo chifukwa alibe kanthu. Akukhalira utukanidwa kutonzedwa. Vedawa navavola ngongole. Vakodwa anthu wanu agwadapawa ni mabanki kunyumba. Akusowa chobweza nunena pano. Mabungo oneka ngati mtendere amene anabwera ku dziko lapansi Ambuye anakola amenewa lero mmene agwada pansi. Mwapezere njira mwawonjole kungongole m'dzina la Yesu. Ndikuthyola akapicha zitsulo. Mwayambe kwaonetsa kumene kuli chuma chanu chimene chili kundima. Mwasogoze ngati kolesi akatuluse chuma chakundima. Mutembenuse mabizinesi awo ayambe kuyenda bwino. Mutembenuse mabanja okangana ayambe kugwirizana. Mutembenuse minyozo ikhale ulemu. Mutembenuse mwano chikhale chikhalidwe chabwino. Kuledzera kuthe ukhale mzimu woyera oyenda nawo. Tesani ludzu lakachaso m'makomo mwana awo lachamba tikuliwononga. Kusagwira kwa mitu tikukuwononga m'dzina la Yesu. Tsopano yakwana nthawi. Alandireni, alandireni, mwalandire m'dzina la Atate. Ndira inu Mulungu wakumwamba pamodzi ndi Mzimu Woyera muchiyanjano cha Mzimu Woyera. Nawo asina Stefano tsopano akugadama kumwamba akukuonani muli kudzanja lamanja la Atate. Mwasunge nyengo ya kumapeto yowawa kuti ngati sitingadzaonanenso pa tsiku la Sabata lina chifukwa chakuti mwabwera tikumane kuseli kwa mitambo tsiku lijalo lodala la chimwemwe chosatha. Amen.